Ini ceng hatai kotor eba bormurani kecar kaileng kami. O kami mor sombongni kami tongmani 1990 sono silai be coba khlainai eba bolong boro rongbai kokjagri o kaileng kami ni chini mor som hodari boro yakari batho mukri klayo adino kami yakar thuklu boro tabugo o kami ni maya o jaga ni maya yakari maya angoi tabugo boro dol dol khai khamping kami hinani borongni dukho kosto ni kokno ana aguliwo thangai MLA hostelo thangai borok sangge jaka Dainya Kumar iko amjang bahadur borso tebo tini okara ro thangka Kartik Babu borokno langai thangjao ani jora krini bagai bongneo kami wang phaimaya ini jora mani phaimaya ini chini Maharaja Bir Bikram Phimani salo o kaileng parawo chini molsum hodani bororok bai je bororokno siya hinei kebang ma jaga সরকার দখল খাইতে প্ল্যান থাকা এবং যত ডকুমেন্টস দङ রাজানা আমালো ট্যাক্স দিমানি যত ডকুমেন্টস দङ আং লাইছা আপলো সিল লিজাক খতিয়ার লক দङ তাবু বংনি या फाबो गोबां मा जराबर हियारिं खाइका सरकार अफिस थांका डीएम अफिस थांका एसडीएम अफिस थांका तहसिल अफिस थांका किन्तु ताबु गबरंनि अ जागा सेकजाक माने ताबु बर टिफिन मायाखौ अर ONGC rok drilling khaika jaga tlangjaka borokno tlangjak baina jaga rel lama tlangjaka tabu rel lama tebo surung khulani bagai jaga dokhol khaina jagai tong o jarawo borokno subana nekne sing khaika ani PS Osit Das je kuno kesobo subawoi tong jin borokno angbai tongoi tini sing o khamting parani kaileng para magi singsa para tong zaman borongni no para tong baiman tini mo bolong ngoi thangka ahai pano maya khibui maya khaijao tini ko garingono asugoi borni kokno borni kothama no dukhoni kokno tini khanaka tut botlangka bongni jagani kagos jotno naikha tabuk sing aini lorai ni bagai sing tabuk saitok nai tai borok je jaga tlangjang mani rel jaga ro tabuk borok bai no thangi buri nainai bo jaga borok tlangjaka je jaga tlangjak furu borok bihi busa mokolni mukri khiklai kablai jakman o jaga ro ang MLA ungui tini thagai nainai o dilling side nainai borok no tui no jeng dilling side ko buri nainai ang khakhlayo borok no subai mang hakai ang MLA ungui dofani khorksa ungui ang blank khai bijino proud khai manana jeng chaitongnai ang chaitongnai norobo chuba phaidi borokno o jaga o tini chini boromgona MDC no bo ang khobor na tomani bo kaisa jaga o ungkongna ang bono koi malde ang mono alka constituency si hini tomani te ang bono phone kai kamu ahai pano tini borobe phaimalai theka olobo te oise phainai borno nai phinani o jaga tabu aini lorayo ang busanai nainai borokni o je ukologo usuru tongjak chini molsum khadani jaga bahage sekjaka omana aini lorayo jeng soba khlaye mada mano chaitok nai